amonit hijan kachehon thethap pen kachingrai thekji aputhak cheroktok amei kapado. Iroyangbang Augustine Teron TSG diya nangchohang nangji pusi longri krehini Sar Habe Amei pen kapachini. Bomut bokam langpo. Arnab Goswami aphan prapjin pen keloji aphan ABVP atum Maharashtra CM amephi kaisi kachesong. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Non apirthe hi-i daini alam pen kachehonthe, kachepathi lapen kachelangselet alam nangkeklang bomlang ajok Karbi Anglong District Police atum patirpi ponsi lahai alam ke kekhangdun thekji aputhak lam kan pen cheroktok asai paklang pon. Kedamtang Phaikuni niphai kep arni adap porphai kre-isi malom pen Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along Karbi Anglong District Police atum patirpi ponsi monit hijan kachehonthe pen kachenek, kachepathi asai langno pen kachepahelo pon thekji aputhak cheroktok amei pado pon. এইবিলাক কোনে ইউজ কৰে? বাবাবিলাকে কৰে, তান্ত্ৰিকবিলাকে কৰে। তেওঁলোকে Nirmal Chanda Bora kachepahemphu amei along Karbi Anglong District ISP Debojit Deori, National Level Human Rights and Social Activist Doctor Dibya Jyoti Saikia atum pen danglok Dokmoka Police Station OC, VDP, rong asar lapen prekjam hamphang asong atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. Mei along jasemet non akai ahut kekroi thap pen kachehonthe pon hi-i daini mate phang kedong pu alam pen monit hijan kachelangselet, ketheng kechok lapen kachepathi haihui asai langno kangton pon thekji aphansi penang an kachethan chimum pado ponsi alam kan pen sitame rat atum aphan paklang pon. এইজন ঘৰৰ মানুহৰ ডাঙৰ পুতেকটো কি হৈছে, সমস্ত গোটেই ডিটেইলছ লৈ সেই বাবাই আপোনাৰ ঘৰত যাব, গৈ কিনে ক'ব আপোনাৰ ডাঙৰ ল'ৰা সাপে খুটি মাৰিছে। Lahai alam ke jongsi kevangji arni komatne abangphu aphan kahonthe dokok pulote methang chepari dengdunde ra tongsekot pen aron kangsai mate police atum aphan birta kepiphitji aputhak sitame mei along rat atum aphan than pare pado ponsi sai angdeng ingsamjin pen pachun ponlo. Motivational এইটো এটা প্ৰগ্ৰাম হয়, ছ'চিয়েল লিডাৰবিলাকক, কমন নহয়, তাৰমানে যিসকলে সমাজত নেতৃত্ব প্ৰদান কৰে, VDP হওক, গাঁওবুঢ়া হওক, মহিলা সমিতি হওক, যুৱ সংঘ হওক, তেওঁলোকে জানিব লাগিব, তেওঁলোকে বুজিব লাগিব কোনটো অন্ধবিশ্বাস, তাক কেনেকে নোহোৱা কৰিব পাৰি, কোনটো মব লিঞ্চিং, তাক কেনেকে ষ্টপ কৰিব পাৰি। এই কথাখিনিৰ ওপৰত এটা সজাগতা আৰু প্ৰেৰণাত্মক এটা অনুষ্ঠান। আৰু আশা ৰাখিছোঁ ইয়াত গোটেই সমগ্ৰ ডকমকা অঞ্চলৰ লোক আহিছে, কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন অঞ্চলৰ পৰা আহিছে আৰু তেওঁলোকে বুজিছে বুলি আশা ৰাখিছোঁ যে এই অপপ্ৰচাৰ বা অন্ধবিশ্বাস, ডাইনী কাণ্ড আৰু দলবদ্ধ যি গণ প্ৰহাৰ, আক্ৰমণ, যাৰ কাৰণে মানুহ মৃত্যুমুখত পৰে, তাক কেনেকে ৰোধ কৰিব পাৰে, শান্তিৰে কেনেকে সমাজখনক আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰে, তাৰ উদ্দেশ্যে আজি এই অনুষ্ঠানটো হয়। Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang arni social media along Augustine Teron TSG junodak alamthe ketokdun aputhak longri krehini Sar Habe Amei atum ning kangsamse chepaklangsi kedamtang Phaikuni niphai kep arni Dongkamukam arongsopi along kedo Karbi Hemtun along pherangke amei padopon. Pherangke amei along longri krehini Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron, Ronghang Habe Kong pen pherangke angno kethan ateng ke kedamtang Phaikuni niphai pho arni longri krehini Sar Habe Amei Dongkamukam Karbi Hemtun along mei kapado ahut Augustine Teron TSG pu inut abangphu Facebook along karjunodak kangton alamthe mate methan aso ma lahai atum ho pu comments nangkipidun dolo. Lasi longri krehini Sar Habe Amei along irui angbong jongsi Teron asangho diya nangchohanghe pulote sodak akangsai dengpon nangkokpo pusi ningjepon. Kachingki chethanbom mate rat aphan kapachinipon ahut thekar arnivang pu along ajahak akorte atum lason comment nangkipidun dokok. Augustine Teron pu abang. Alangli pisi nangpudun-iklo? Alangli ladak nangkipudun abang ke methan asoma lahai atum pusi nelitum aphan nangkipudun. Nelitum manpeng Karbi aron ajutang kirim atum aphansi lason alangli nangkipudun. Te labangso Augustine aphan nanglitum pisi, nangtum ahin pen pisi puponji? Lasi labangso Augustine aphan nelitum ahin pen, Augustine Teron aphan abang ke alangli methang chokobir nangpo lapen nelitum along an alangli vang nangpo. Je neli chokchedetlo ba neli bhul detlo ba neli chininedetlo pu alam sita nelitum along an vang nangpo. Pherangke amei along kaningje thu ateng ke kedamtang Phaikuni niphai pho arni Servan kep aputhak amei padoponlo. Lasi madu tame labangso Servan kep alam aputhak kachini ingtungduk lapen kachiniji ninghang pulote nelitum along vang pen nang-arjunon. Lapen bangso kachingrum amei kangni ahut sitame J.I. Kathar aphan kejongpon do ateng ke Servan kep lake hako Karbi Honghari kachoarkli kachophejo ahut pensi Servan kep ke Karbi ajutang jubat alongsi do. Lasi labangso Servan kep amen pen ke rat chari kapathu-i nangji ahormu kali pusi nelitum longri krehini sar habe amei atum pen jong ingtung puta pherangke amei along ningjepon. Habe chetongji, habe haren chehangji, tempo chehangji, rong asar chehangji, lasi ong niu chehangji. Lasi mo theklong te, mo dingklong te, netum ong chehangji, nihu chehangji, ngi ralu chehangji, longri habe chehangji, longpat habe chehangji. Lasi haladak alongsi netum Servan kep cheron. Lasi Servan kep ke ladaksi ilitum kacheron chotji. Lasi itum Karbi angbong sitame aron atang along sita Servan kep ke along pe kecheron re. La chojun huna chon. Lasi kadokave la Karbi Anglong. Satgaon pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai kep arni, arni kangsam porphai throk malom, Bokajan rongsopi Sukhanjan along lakha thomkep ra sirkep NH atovarpi along Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad Bokajan aro atum Republic TV Editor in Chief Arnab Goswami aphan prapjin pen lo nangji pura kachesong padopon. Kedamtang Phaikuni niphai phli arni Republic TV Editor in Chief Arnab Goswami aphan thang adai avepin pen Mumbai Police atum ahem damsi aron re pen nepdam cheklo. Bangso kenep kangnang ponchek aputhak ningkipung arat mate ABVP Bokajan aro atum thurpaksi Sukhanjan tovarpi along Maharashtra Chief Minister Uddhav Thackeray amephi me kekai lapen kehang kasarlang padopon. Uddhav Thackeray, go back! Go back! Go back! Shiv Sena murdabad! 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 ABVP long live! Long live! Long live! ABVP long live! Arnab Goswami aphan thang adai areng avepin pen mesen a-ok apran pen nanglo serak nangji. Kali pulote kevangji arni lapen anparta kethedung kachesong akengkam dengthu nangkokpo puta than pachini. এইটো কি আছিলে? আজি আমি বিদ্যাৰ্থী পৰিষদ অসম প্ৰদেশত আজি যে আমাৰ অৰ্ণৱ গোস্বামী যোনটো মুম্বাই পুলিচে এৰেষ্ট কৰিছে, সেইটো লৈ আমি আজি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। এইটো অকল বোকাজানত নহয়, আমি অসমত ষ্টেট ৱাইজ আজি আমাৰ প্ৰটেষ্ট আছিলে। যে আমি চব দেখি, আমি গম পাওঁ যে 4 তাৰিখ দিনাখন কেনেকৈ অৰ্ণৱ গোস্বামীক editor in chief Republic টিভিত তেওঁক অফিচৰ পৰা ওলাই লৈ মহাৰাষ্ট্ৰ পুলিচ নিজৰ মতে তেওঁক ওলাই লৈ তেওঁক এৰেষ্ট কৰি থৈছে। এইটো কাৰণে আজি আমি প্ৰতিবাদ কৰিছিলোঁ আৰু আমি এইটো দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ মহাৰাষ্ট্ৰ গভৰ্ণমেণ্টক যে ইমিডিয়েটলি উদ্ধৱ ঠাকৰে, ইমিডিয়েটলি অৰ্ণৱ গোস্বামীক এৰিব লাগে। উদ্ধৱ ঠাকৰে যাৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মতে বা যাৰ মতে কামটো কৰি আছে, সেইটো কামটো বন্ধ কৰিব লাগে। এটা বালাচাহাবৰ যোনটো এটা শ্বেৰ সংগঠন কোৱা আছিলে যে আমাৰ বালাচাহাবৰ যোনটো আমাৰ শ্বেৰ Alangliphan karbok alam ke lake 2018 aningkan ingsai tarlip pado-etlo. Laso aphi non puthot alangliphan aphong aphong aduk kanghoi lake hadak asorkar atum chokche pusi ABVP chunbang Vishal Thakur pen jongdam. Lasi Maharashtra CM Uddhav Thackeray, Sonia Gandhi, Rahul Gandhi lapen Shiv Sena atum aphan go back, murdabad, release Arnab Goswami pu haihui kehang padopon. Go back, go back! Shiv Sena murdabad! Murdabad, murdabad! ABVP long live! Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Ajoy Tokbi pu inut ariso Dolamara along gari motor kecham akulat kangpu ajok hem athekup along amatsi nonke Dolamara ahavar gari motor kedo arat atum chamdam longpo. Karbi atum ta nonke ajat ahin ta kengkam chejordun thektanglo. Inut banghini keja chek atum do pulote kecharlidun abangke selet letanglo. Non akai chokomar anghoi kelongdun sungpik apor ahut Ajoy Tokbi pu inut ariso abang methang ta reng nangji lapen nelilong inut banghini atum ta nangrengdun nangji pu ajok alangli Dolamara along ihum gari motor kecham akulat ingpudetlo. Sika isi, sika hini de long pusitame ingti menthu akhorot anke longpo pu kamatha pen kangpupon bangso gari kecham akulat pini Dolamara Municipal Board Ad Hoc Committee Chairman Mongol Sing Terang arideng pensi ingpupidunlo. A-town ta akimi lapen gari kecham akulat ta akimi kangpulong pen Town Committee Chairman Mongol Sing Terang ahin pen jasemet Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen MAC Richard Tokbi atum aphan akero pajirponsi Dolamara ahavar gari motor kedo arat atum aphan hem athekup along amat lapuson gari kecham avarsai kebi thek aputhak Ajoy Tokbi aphan ta kachoro pajirpon. Chethanpon me Dolamara arat atum aningkan ningkan ke Bokakhat ansi gari motor chechamdam nangnang. Bonta pini penke hem athekup along amatsi avarsai kedokok ajok joike pon. Ajoy Tokbi kachethan ateng ke neli Dolamara arat aphan panongsi bangso akulat ingpulo. Lapen inut banghini atum sitame nelilong nangrengdunpo pusi ningje. Neli laso kemang abang ke je neli arni ke-ong pen theklonglo, ladak Dolamara along gari mate motor do-olo seta kecham adim, adim abang athai ave, lasi neli dak atum abang kecham nangji aphan Bokakhat mate Borjuri lason angtan an dam nangkok tik, lasi neli mathalo ladak isi car wash mate gari motor kecham akulat bi pulote isi Dolamara along mate akejok van mate akejoi kedoji ma pusi neli laso kemang pensi bangso akulat kangpupon. Lasi labangso akulat kangpu pen ke neli sitame ong-edet pusitame nelilong kedodun oso bate idon oso kerengpo. Lapen sitame neli sitame asap sube sitame neli sitame asap sube ke lapen neli ta asap pen pu neli methang aphan tame asap to akejok van longpo. Athema itum van lone pini arni leke ta lason ahubidha avepinlang. Ilitum Bokakhat, Borjuri dam pulo pulote ilitum ha bang jagat thoi nathusi ilitum gari pine motor pine ta cham nangkok. Tame pini ilitum dak Dolamara ahavar rat atum gari motor kedo atum aphan isi hubidha lo, dak isi rat aphan service mesenpo. Gari kecham akulat kangpu ahut Dolamara Municipal Board dunmaiphu lapen klembang atum ta chetongdun. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Korkanthi constituency kaparlo Longpho a-LAMPS atum chelangsi kedamtang Phaikuni niphai sirkep arni Tekelangjun Sports Association pathu aklam along arnisi apharman kechengsi Inter LAMPS Football Championship kachepate padopon. Bangso ahut kepathu kapangcheng ponji aphan alohi aman pen Korkanthi constituency Mondol amaiphu Doloi Ingti pensi ingpupon. Bangso ahut chunbang Chondro Ingti atum chetongdun. Arnisi apharman bangso kapathu kachepate along Paklongkam LAMPS, Tekelangjun LAMPS, Dhentaghat LAMPS, Samelangso LAMPS lapen Langlokso LAMPS atum angbongsi pathuponlo. Bangso ahut angdung kiti kapathupon lake Paklongkam LAMPS lapen Dhentaghat LAMPS angbongsi pathuponlo. Alanglitum natnat atum ta kepathu kethek chingbar chit ajok goal chipi un-edetlo. Bangso ajok kerem kehai kapatiniji aphan tie breaker kacheturpon ahut Paklangso LAMPS atum ball pumpho Dhentaghat LAMPS atum aphan thapponlo. Bonta Dhantaghat a-LAMPS atum bol pumpli ansi Paklangso LAMPS atum aphan kethapdun thekchot ajok Paklangso LAMPS atum haipondetlo. Team Phongbong pen Paklongkam LAMPS ahin pen mane nelitum kecheng pen ta ho kevang pen ta nelitum kepachiphai ponsi bor-i. Lasi pini labangso khela along, pini labangso khela along nelitum chiphaiji pu pensi angko chiphai ta chiphai ponlo. Lapen alanglitum Samelangso, Langlokso, Dendaghat, same alangtum remdet ta ning oi pon nangne. Labangso khela ke pini friendship khela apot lasi kadokave korte atum aphan ning oi pin pen same atum aphan haidet pon ning maning su nangne lapen halatum ta remdet puta. Kopine lo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.